السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus sè bhâdhi rabu dan yang kita tunggu-tunggu, Kiai Muhammad Khalil Yasin. Sè ghi' bhuru bâdâ kabhâr ampon dâpa' ka daerah sekitar Pasongsongan. Du'aaghi dhâr dhuliyâ rabu, ghulâ malèbâk ènthèngan. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Darul Alif, Durjan Kokop, Bangkalan. Malar moghâ beliau terrosa sehat, barokah omorra, barokah rejekkèna. Sè molja pengasuh Pondok Pesantren Al-Ghazali beserta sadhâjâ majelis keluarga ngèrèng kaulâ ajunan maos Fatihah tello kalè. Untuk pengasuh sareng sadhâjâ keluarga sè samangkèn parappa'na mèyos ka Mekkah. Malar moghâ beliau, Kiai Haji Masykur beserta sadhâjâ majelis keluarga sè mèyos ka Mekkah mangkèn, dhâri parèngna sehat, barokah omorra. Malar moghâ sampè' dâpa' ka ka'dinto abhâkta predikat haji mabrur. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Orèng yang ta' endâ' son kakko. Sè molja, nah, ampon ta' nyaman. Bâdâ mik laèn. Tes, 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 tes. Ah, ini lagi Kholil Yasin, alhamdulillah. Dhu la tolè kakabbhi. Engko' lè dina. Sè molja Bapak Kepala Desa Dempo Tèmor, ghi. beserta sadhâjâ aparaturèpon sè molja, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan otabâ ikhtibar di Pondok Pesantren, Yayasan Pondok Pesantren Al-Ghazali. Sè molja sadhâjâ ustad ustadzah, muallim muallimah, musyrif musyrifah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Al-Ghazali, wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Kaulâ ghellâ' ghu-lagghu maca status Facebook ghâdhuwânna Lora Ismail. Lora Ismail Al-Khalili. Beliau keturunanna Syekhona Khalil Bangkalan dari jihat Aba. Keturunanna Ki Jazuli Tatango dari jihat Umi. Karena beliau ka'dinto ponakanna Ra Yaya, Ra Yoyo. Dhâddhi ponakanna Kiai Haji Sohibil Isra, Kiai Haji Sohibil Mi'raj. Dari pihak Umi. Dari pihak Aba, eho nèka, eho nèka. Eho, eho, tao eho? Efek. Marèn mon Kiai Kholil Yasin jârèya ocol, polana bâdâ laguna. Kan di kok ta' tao polana. Kok morok. Ocol marèn jârèya, wah, ya ocol satèya. Kèkè kopèng marèn. Dari jihat Aba, beliau ka'dinto keturunanna Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan dari Nyi Asma. Dhâddhi Kiai Khalil Bangkalan itu keturunan pottra binè' nyamana Nyai Asma. Dulur Kiai Imron. Pon. Beliau acarèta, bâdâ orèng jâèpon mator ka Kiai Haji Maimun Zubair almarhum. Mator sanèka, "Kiai, kok bisa putra-putri jenengan menjadi orang alim, alimah?" Ma' pas bisa pottra-pottrèna ajunan dhâddhi rèng alim, alimah. Ma' pas dhâddhi rèng pan-mapan. Terro ta' terro, sampèyan? Sip. Ternyata Kiai Maimun Zubair ka'dinto adhâbu saka'dinto. Saya, alhamdulillah, anak-anak saya menjadi seperti sekarang ini karena mungkin barokahnya ketika saya pernikahan, pada waktu qabiltu nikahaha, saya mengingat dan menghadirkan Nabi Muhammad. Dhâddhi, nalèkana qabiltu nikahaha wa tazwijaha, nèka menghadirkan Nabi Muhammad. Angen-bângen jhâ' bâdâ rabu Nabi Muhammad. Sehingga pottra-pottrana ka'dinto dhâddhi orèng saè. Nèka pèrengngaghi nèka sè ta' akabin. Akabin. Coma kaulâ mèkkèr ghellâ', nga' bâ'-abâ'ân sè lè mara akabin rè dâ' remma. Napa kodhu nganyarèn? Napa kodhu kadhi ponapa? Coma kaulâ secara pèkkèran, kaulâ mangkèn mondhut qiyas. Mondhut qiyas sèttong analogi ka dhâbu, sala sèttong dhâbuna ulama, pentolan dari sala sèttong mursyid Thariqah At-Tijani, ka'dinto adhâbu, Madinah ka'dissa', dhâbuna dhimèn ka'dinto sebelum ètempatè Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto adalah tempat kennengnganna penyakit. Wabah panas. Maka nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto rabu dâ' ka Madinah, "An-Nabiyyu sakanal Madinata, fazala anhal maradu." Nalèkana Nabi Muhammad hadir bâdâ è Madinah, penyakit nèka ondur. "Wa sarat mahrusatan bil malaikah," akhèrra penyakit sè ondur ka'dinto bânnè ghun ondur malolo, tapè pas Madinah pas èjâgâ bân aèbuwân ajuta'an malaèkat. Saèngghâ asholat berjamaah neng Masjid Nabawi nèka makala asholat berjamaah neng masjid sè towa'an sareng Masjid Nabawi. È kamma masjid sè towa'an? Buka sejarah. Dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu pernah èparèksanè sareng sahabat. "Ya Rasulullah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalu?" Nabi, masjid ponapa sè partama kali èbângon sareng Allah neng è bhumè? Qala, "Al-Masjidul Haram." Masjid Haram. È ka'emma? È Mekkah. "Tsumma ayyun?" Masjid ponapa polè? Qala, "Al-Masjidul Aqsa." Masjidil Aqsa. Tsumma qala, "Wa kam bainahuma?" Kèra-kèra kacè' saponapa taon ka'dinto dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa? Qala, "Arba'una sanatan," kacè' 40 taon. Dhâddhi pembangunan Masjidil Haram marè, 40 taon aghi' pas Masjidil Aqsa. Torè du'aaghin, Fatihah polè sakalèyan, Masjidil Aqsa mandhâr dhuli abâli ka rèng Islam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Pas bâdâ masjid hebat jhughân. Diabadikan dalam Al-Qur'an. Pas bâdâ ayat è dâlem Al-Qur'an, "La masjidun ussisa 'alat taqwa." Masjid ka'dinto dibangun atas dasar takwa. Masjid napa nèka? Nyamana Masjid Quba. Masjid napa? Quba. È ka'emma? È Madinah. Dhâr dâpa' kabbhi ka Mekkah Madinah. Dhâr tekka hajat kabbhi. Haji tekka hajat, amin. Umroh tekka hajat, amin. Pon. Ta' osa mèkkèr sango. Sè pentèng tekka hajat. Ma' sanèka, Kè Musleh. Bâdâ orèng adhârâ' dâpa'. Bâdâ orèng nompa' sepèda èngkol dâpa'. Bâdâ ri-bârin sepèda motoran, sepèda motor towa dâpa'. Ya kan, sè pentèng tekka hajat. Pola mè' empèyan ta' osa nompa' sepèda motor, ta' osa nompa' sepèda èngkol, pas bâdâ rèng ngongkosèn. Amin. Pas bâdâ orèng sang-mosang rèng. Pas nèng-onèng, pas mèmpè empèyan malolo. Tadâ' polè pas kodhu anu empèyan, kodhu mangkat. Iyâ pola, sapa tao. Mandhâr sanèka, amin. Iyâ, iyâ, bhâi la. Iyâ, èngkèn. Ghulâ motongan. Iyâ, ngèkè pegghel kan, kok, iyâ, kan. Anu, rè. Apa, rè? Mè' pegghel, pegghel joran kakor. Kan teppa' kan, kok, ma' patè' kretè' dè kabbhi. Sènga' mon sè Kè Kholil Yasin marèn panyaman. Arè ghi' buru dâpa' pargi bâk awal Kè Kholil Yasin kan. Mon ghulâ lèbân taon, tobuk, makè la tè'-karètè', tèddu' la jâ' iyâ. Mon Kè Kholil Yasin sènga' panyaman. Saporana beliau lebih jauh bân ghulâ, hargain. Pon. Apa kèng rèya kana? Apa kipas lèngara? Patè'èn pola. Dina, ghulâ makè ojhâng ta' napa, kor sè pentèng ta' tè'-karètè'. Lèncak atè'-karètè' ghulâ cè' cermet, dah. Oh, ghulâ ketemmo bân orèng. Oh, ngallè ghulâ ka bâbâ. Patèhal bân dâtè' ghâdhing orèng. Bagaimana? Rosak, rosak rembhâk, rè. Nah, la masjidun ussisa 'alat taqwa nèka nyaman Masjid Quba. Iyâ, kok ya salah neng, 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 iyâ. Tamu nih. Bâdâ masjid nyamana Masjid Quba. Nèka masjid sè èbângon sareng Ghustè Kanjeng Nabi nèng Madinah pertama. Bayangin. Rajâ ghânjhârânna nèka. Sampè' bâdâ dhâbu sapanèka. Orèng mon mangkat dâri romana, pas andi' wudu. Dâremma, Cong? Dârem. Dârem. Hah? Dârem. Toro-toron. Mèmpè apa, jhâ' kok ngoca' junub arè mandi, kan? Sapa ngoca' selingkuh jârèya? Orèng kèrèkan selingkuh, lawan-lawan. Wah. Nah, ta' bisa, ya. Mimik laèn, mimik laèn. Pola para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Iyâ, neng-neng, ra. Marèna buk-lubuk polè bân, Pak. Wè, neng-neng. Jhâ' sakasa. Lè' tèkèdhing bân moso. Jhâ' rèng-rèng polana makompol Kè Kholil Yasin bân Kè Muslir. Dhâddhi bâdâ rèng bâjhi'. Dhâddhi akhèrra makè son ta' èpanyaman. Mayu makè taro napa? Enggak, enggak. Enggak, ta' tao. Bisa romasa mèlè ambu, ya. Wes, para rabu, wela. Dinah engko' ghi' tumban. Sè pentèng marè sè Kè Kholil Yasin apidato nyaman. Dhâddhi para rabu, orèng sè awudu bâdâ è compo'na, pas andi' wudu, akhèrra berangkat ka Masjid Quba. Ka'dinto asolat sonnat duwâ' raka'at. Ka'dinto ollè ghânjhârân umroh, ghânjhârân nyaman. Ta' osa umroh, pas ollè ghânjhârân umroh. Dhâddhi mon pas bân arè, umroh bân arè. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Terro. Pas rèng Dempo Tèmor pas ngoca', "Mè' nyaman sanèka Kè Muslim. Rèng Dempo adâ' remmen." Nah. Empèyan mon rèng Dempo nèka terro padâ mèlo, bânnè Masjid Quba. Nèka bâdâ sèttong hadis. Riwayat Imam At-Tabrani sareng Ibnu Hibban. Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Man ghada ila masjidin." Sapa-sapa orèng sè cè' lakona mangkat ka masjid. "La yuridu," tadâ' pangaterro, "illa ayyata'allama khairan," kecuali kèng terro ngajhiyâ kabhâghusân. "Au yu'allimahu," otabâ para rabu kèng ngajhârna moroka kabhâghusân. Ngajhiyâ otabâ kèng moroka kabhâghusân. "Kana lahu ka ajri hajjin." Loh. Lah ghânèka ollè ghânjhârân haji. Alhamdulillah. Ollè ghânjhârân haji. Tamman hajjatuhu. Orèng ka'dinto pas samporna haji. Hajjina samporna. Napa polè sampèyan pas asolat berjamaah neng masjid, ghu-lagghu, sobbhu, ta' toron, sampè' tèngghi matahari satombhâk, pas asolat sonnat duwâ' raka'at, ka'dinto haji umroh. Wah, ghâbâr. Mator bisa. Dhâddhi mon bâdâ masjid è kantowan ghâruwa, mènta tolong mèyan ka ustad, torèna tatinggal mangkè ngajhâr sabina. Mangkè ngajhâr sulam. Kèng terro ngajhi, ta? Beliau ngajhi ghu-lagghu nèka cè' lakona. Nèka mèyan ollè ghânjhârân haji. Hadis. Riwayat Imam At-Tabrani bân riwayat Imam Ibnu Hibban. Pon, Ghustè Kanjeng Nabi nèka, ma', ka'dinto para rabu pas bangun masjid polè setelah Masjid Quba, nyamana Masjid Nabawi. Anyar, anyar berarti. Anyar, boleh tanya. Ka'emma laju, ka'emma kona Masjid Nabawi tèmbhâng Masjid Aqsa? Ya Aqsa. Jhâ' kacè'na dâri Masjidil Haram ghun kacè' 40 taon. Berarti kan cè' ngodâna Masjid Nabawi. Jhâ' ngadâ'ân Masjid Quba. Bener kan? Ternyata para tarètan, è Masjid Nabawi nèka mon asolat nèng è ka'dissa' èghânjhâr 1000. È Masjidil Aqsa èghânjhâr 500. È Masjidil Haram èghânjhâr 100.000. Ma' pas sè ngodâ panèka ma' pas bisa makana ka sè wa-towa. Jhâ' sè towa nèka ghânjhârânna 500, masjid sè ngodâ palèng ngodâ pas ghânjhârânna 1000. Gara-gara napa nè? Gara-gara nèmpèl ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon enga' ka panèka, carèta sakèla, apa-napa ca'èpon pottrana Kè Maimun Zubair nèka ma' ghus-bhâghus, sabâb nalèkana pernikahan, beliau kènto menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, jhân sakèla mon la marè akabin, kadhi ponapa? Embiyan kodhu pabânnya' maca shalawat, pangembhângan embiyan nèng è dâlem compo' palebur maca shalawat, maka insyaallah na' potona bhâkal dhâddhi rèng molja. Wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Dhinèng barokana ngalazimin istiqomah maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka barokah ka'dinto bhâkal tapangghi èsèlènaghi ka na' potona, èsèlènaghi ka poy-kompoyya, paghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi rèng molja. Nah, ya. Pabânnya' maca shalawat, yo. Hadirraghi, embiyan mon ajâgâ toko, buru apa maca shalawat sambi ngen-bângen menghadirkan Rasulullah. Pola kalabân cara ka'dinto, sampèyan makè tokona èparèngè barokah. Sampèyan mon ta' tao ka barokah, ghulâ ngabâlâ'â. Barokah rè apa? Kaollèyan, dâri marè. Kaollè? Makè ollè sakonè' kèng kaollèyan, bisa dhâddhi roma, bisa dhâddhi dâpor. Na'-ana' hat-sehat, na'-ana' nèka jâ-molja, sè lakè panèka sehat, sè lakè panèka barokah. Nèka padâ kaollèyan, dina makè sakonè'. Tèmbhâng ollè bânnya'. Ollè bânnya' pèra' ghânèka andi' ternyata bânnè rejhekkè. Sampèyan andi' hasèl sampè' 100-200 juta, ternyata ghering malolo. Pas rejhekkèna dokter, rejhekkèna bidan, rejhekkèna nèka, pas rejhekkèna tokang pècet. La kabbhi padâ. Pas orèng padâ ngoca' sanèka, "Ya musibah kita marè tong, la tong." Dhâddhi sè saè dâ' remma, kan sè ghellâ'. Torè, ghellâ' kan kalimat dâ' remma. Bâdâna Nabi Muhammad panyakèt ondur dâri Madinah. Berarti kalabân bâdâna Nabi Muhammad makè musibah ondur. Ondur. Bâdâna Nabi Muhammad, akhèr malaèkat nèka pas ajâgâ, ajutaan malaèkat pas ajâgâ neng Madinah. Pas dhi-budhina, Madinah ka'dinto pas dhâddhi tempat molja, tempat haram, tempat mulya. Haram nèka mulya, bânnè haram-haram, bânnè haram-haram fikih rowa. Dhâddhi, pas haram fikih, pas padâ bân orèng sè mangkat ka Mekkah, pas ta' endâ' nompa' taksi sakalè ponan, taksi ngoca' haram kabbhi. Haram, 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 pas ta' endâ' bân ongghâ. Mayu, Lè'. Ayo, mon adârâ' lesso Masjidil Haram. Wah, entar dan entar ibadah, ya, jhâ' haram paghi' ongghâ. Mangkana parlo ghulâ bân sampèyan nèka, mon ghi' onè'a, nyarè èlmo, ollè ta' dus-nodusi ka jârèya. Haram nèka artèna mulya, bânnè haram nèka sè ngoca' haram, ya, haram-haram fikih. Artèna mon èlakonè, pas dhusa bhunten. Hèr sè ma' manyemma, padâ bân dâ' iyâ, padâ rèng ta' bâjâ, pas ngoca' rèng tako' ka Allah. Mon ta' bâjâ, tako' ka Allah. Iki kan padâ bân tako' ka din-dâddin. Ma' buru kan, tako' ka din-dâddin, Pak. Padâ kan kok tako', ya? Ngghi, kan? Mangkana neng tafsir-tafsir tako' ka Allah, Pak. Ghuru akhèrra èberri' murad, èberri' ta'wilan. Sè ngoca' tako' nèka, "Ittaqullah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah." Ittaqullah, ay ittaqu adzaballah. Dhâddhi, tako' dhibi' kabbhi ka Allah, ghuru bânnè pas buru. Dâremma, "Ittaqu adzaballah," tako' dhibi' kabbhi dâ' ka adzab Allah. Mon tako' ka adzab Allah, jhân masemma ka Allah nyarè alem. Lah iyâ, Kè. Oh, tako' ka Allah buru. Jhâ' tako' ka din-dâddin. Mon parlo mon ka Allah, sampèyan nyarè alem. Nèka ta' dhusa, lebur, lebur nyarè alem ka manossa. Ghulâ pernah mangghi hadis qudsi, bâk mè' anu ghulâ, bâk ngennes, kalimat sanèka. He, tang kabulâ, rejekkèna bâ'na sè kakan, sè èangghuy dâri engko'. Pa-apa jârèya dâri engko' kabbhi. Ma' pas bâ'na ta' terro alem ka engko', ma' pas bâ'na terro alem ka orèng sè ta' pernah berri' apa ka bâ'na. Ayo. Coba kaulâ tanya ka sampèyan, manossa bâri' napa ka kaulâ bân sampèyan? Jhâ' ta' toman bâri' napa? Ayo. Bâri' napa? Allah bân arè abâri' nyabâ. Allah ghi' ta' toman nyabut subsidi nyabâ. Ta' mon Jokowi bân presiden laènna subsidi cabut. Allah ghi' ta' toman nyabut. Bhâjâng ta' bhâjâng, pagghun nyabâ ghenna'. Kecuali andi' panyakèt paru-paru, pas bâ' rang-rang. Andi' panyakèt jantung, pas bâ' rang-rang. Ta' patè normal. Bhender. Mon sè normal sèra, bayi ro, kan setal. Nyabâ bayi, kan. Dâ' budi jân, dâ' budi jân rang-rang, jân rang-rang, jân rang-rang, jân rang-rang, matè, Pak. Kaulâ bân sampèyan kabbhi nèka mangkèn sè sehat nèka dâri Allah. Kèng ma' pas orèng, ma' pas terro alem ka orèng, ma' pas terro alem ka Allah. Padahal mon terro alem ka Allah, pas èalem ongghu bân Allah. Ghâghâ, kèng. Ghâghâ, mon ta' agludun sè bâbâ, yâ. Mon pas Allah sè ngalem sampèyan, mon pas Allah nèka sè beccè'-beccè' sampèyan, mon pas Allah senneng ka sampèyan, agludun makè sè bâbâ. Maksod agludun kadhi ponapa? Makè la sèdhâ pagghun èbâca. Jhâ' terros mangkèn wa astagfir. Ma' bhender bâdâ ngacabis. Jhâ' rèya tadâ' pengumuman. Syekhona Kholil itu ampar, si Yusuf. È kamma jhâ' bâdâ pengumuman, jhâ' tadâ'. Masa bâdâ pengumuman? Hadirilah. Makam keramat. Bila mana ke makam keramat? Jhâ' tadâ'. Kembang biyan mungkin jhâ' tertu. Dhâddhi bhuju' anyar mayu. Setuju ta' setuju, la jhâ' iyâ. Mayu, dhâddhi bhuju' anyar. Pong-pong kita akabin, lepas tolès, bhuju' lancèng. Jhâ' ghun-tangghun kobhur, napa tèngghi? Ngala' 3 meter. San-mèsan lè para' padâ bân roma. Mparajâ keramik pamapan. Mon sapa sè neggu' dâ, bhâkal keramat, gitu. Sapa sè entar bhâkal keramat, nèka pas bâdâ rèng entar. Ta' bisa, ya, kan? Ada jauh. Jauh ta' bisa. Dâ' emma. Mon sè ta' keramat, ta' bisa. Mangkana kaulâ bân sampèyan para rabu jhâ' èrèyan mon orèng sè andi' pangkat, sek-sek-segghi. Mon jhâ' ta' èberri'. Dinah mon lagghu' neng akhèrat saya sampèyan. Mandhâr bhunga kabbhi sampèyan, ya. Alhamdulillah, para rabu. 5 mennit la, kok. 5 kok. La, ya, Kholil Yasin, lu biasa, pètong-pètong. Kadhâng sampai pètto', kadhâng kan. Ampon, maju tanya'aghi mon ta' parcajâ. Nèser, nèser. Apa, apa nampè'? Nèser. Mon kaulâ ta' patè nampè'. Ya kok ta' tao sih? Enggak, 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 kok. Engko' selingkuh, kok. Orèng apa, yo? Wes. Du'aaghi ya Kholil Yasin terros sehat. Èparèngè lanjhâng omor. Nèka kaulâ bhungana orang-orang baru mangkèn. Kadhi beliau ceramah, parjhu. Malar moghâ terros bisa bimbing umat. Mon abâ'-abâ' nè mon ta' nèngal pola kèng amos. Butana. Jhâ' la 50. Ya, Kholil Yasin 37. Bâ, 37 Kholil Yasin. Kaulâ 50. Otak ini berapa? Bâ, kaulâ lengan tangan, pas apa lah? Tiba-tiba maso' rumah sakit. Tiba-tiba maso' rumah sakit. Nèka kaulâ mangkèn nèka, malemma, malemma. Anu, asam lambung la cora' koma. Lengan tangan sope-sopan. Ada, pada-pada, nak. Essona tandhâ kèto. Lepas apa sombong kowe. Allahu Akbar. Mungkin Kholil Yasin ghi' sehat. Nèka Kholil Yasin. Nèka bâdâ ulama ghi' ennom kadhâ' bân Kholil Yasin bhidhâ. Bisa tinggi. Penceramah dia. Dan mungkin sampeyan bânnya' ta' patè kennal. Lalu ke sepora dosan. Kholil Yasin terros sehat beliau. Dan sè ngomong, malar moghâ terros bisa bimbing umat. Amin. Ghulâ sapora'an, tako' matè lagghu' malem. 50, ya. Bânnya' mangkèn kakancaan, kakanca ghulâ mangkèn bânnya' tandhâ, mon. Ghulâ kadhâng moy-tamoyan bân kanca ghulâ sè padâ tokang pidato. Sèra, Ki Malik Sanusi. Ghuru kan ngajhâr ghulâ. Seleting. Kakak kelas di atas ghulâ sakalèyan. Udah, kanca kita namanya si Mater. Iyâ. Dâremma iyâ. Iyâ, dâremma. Ini bâdân Mater, Mater. Kaburu ka mana? Betul, betul. Dhâddhi ka'dinto, no. Mangkana nèka lembaga pendidikan Al-Ghazali itu kan rabu, mangkèn terro adhâddhiyâghi bibit-bibit baru sebagai pelanjut. Sè semisal melanjutkan ka'dinto. Nah, nèka. Sè selanjut nèka. Pelanjut nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, pelanjut Nabi itu siapa? Alladzina yuhyuna sunnati wa yu'allimunahan nasa. Sanèka. Rahmatullahi ala khulafai. Qalu ya Rasulullah, wa man khulafauka? Qala, "Alladzina yuhyuna sunnati wa yu'allimunahan nasa." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Rahmat Allah rèya bhâkal èbâghi ka tang palanjut sè nerrossaghi palanjut engko' rèya. Pasèra sè alanjuttaghi ajunan Kanjeng Nabi? Orèng-orèng sè ngodi'i tang sunnah bân ngajhârraghi ka orèng. Iki termasuk Yè Khalil Yasin. Malar moghâ terbarokah. Terbarokah, beroleh rahmat. Terakhir. 10.30, enjâ' kan, ya? Bân malè tobu, ngghi. Adek-adek, ngghi. Ellak neng-neng. Wih, gurih motor, ya. Wih, enak neng-neng. Enjâ'. Pokok apa enggak ada seru. Turun, turun. Anggap alam lain, loh. Para rabu, bilâ ampon la ollè kabhâr-kabhâr enga' panèka, dhâri para ulama la ollè kabhâr jhâ' mon terro andi' ana' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Nèka kan maso' fadhailil a'mal. Betul? Fadilah-fadilah amal, ngghi. Maka sampèyan torè oddhiyaghi makè sakalèyan. Contoh, jago contoh, ya. Sè ngodâ jârèya, sè ngodâ. Nalèka sampèyan anu rowa. Iyâ, rowa. Mon ghi' ngodâ kan ghi' bisa ngandung, kan? Mon nalèkana sè lakè' ghi' rowa. Mèrèya ghellâ', ah. Maca sholawat dulu, babunya. Pangocang, ya. Dâlâ ondur napsona makè. Ayo, pakai keburu, nah. Jangan keburu. Jadi sholat, lu. Sholawat dulu, babunya. Pas hadirkan, seakan-akan dia juga mator ke Kanjeng Nabi. Sampèyan pangocap. Masa bisa, ya? Tak bisa aja Nabi seperti ngono iki, kan? Dari banyak. Tadi berapa jawab Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, bilâ bâdâ orèng, "Ma min abdin yusallimu alayya," bâdâ kabulâna Allah sè ngolok salam ka engko'. Dâri dimma bhâi, termasuk dâri Dempo Tèmor. Dâri termasuk dâri Dempo Tèmor, sapa bhâi sè ngolok salam ka sèngko', maka pastè salam jârèya dâpa' ka sèngko'. Nèka tenang. Ribut. Sapa bhâi orèng sè ngolok salam ka sèngko', maka padâ bâkto jârèya tang erroh rè èpabâli polè bân Allah. Berarti tang erroh rè èpabâli polè bân Allah. Lah, sè bâktona tang erroh èpabâli polè, engko' sampè' bisa ajâwâb salam orèng sè ngolok salam jârèya. Oh, kenal Muhammad. Coba. Jhâ' rèng errohna èpabâli polè, pas sampè' bisa ngolok salam. Berarti pertanyaan saya, berarti mon èpabâli polè, mon bisa ngolok salam, pas bisa ajâwâb. Berarti kan cepat-cepat juna-juna Nabi Muhammad bân kita. Jelas? Iyâ. Dhâddhi, embiyan ngolok sè nèka, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Bâktona ka'dissa', "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sapa bhâi sè ngolok salam ka sèngko', makè bâktona jârèya tang erroh èpabâli polè. Pas akhèr engko' bisa ajâwâb salam. Kan juna-juna berarti. Dhâddhi, embiyan maca sholawat, maca sholawat. Mari sènga', tahiyat, korè. Ko' ta' tao jâ' rajâna dâ' remma. Jadi, embiyan rèng la padâ seppona, la padâ, la alèm mon urusan tingkah ta' osa abâlâi. Padâ bân rèng adhâ'âr ghuru ta' kèra tacorok ka mata. Paghundhâna. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, pas bâdâ rèng ngakan, para rabu ternyata pas lampuna padâ, pas tacorok ka mata, harus limunat nyamana. Con-locon ta' kèra, jârèya insting, ya, kan? Insting. Insting. Dhâddhi nèka pagghun ta' kèra tacorok ka, pagghun ka nèka, insting, ya. Padâ bân rowa. Insting. Ngerti, ngerti. Pikir-pikir, ngerawa. Pikir-pikir. Binèna kèra-kèra dua apa kè, ampon to usaha tonton. Lanjut. Kèng nèka, mon sampèyan la tao enga' nèka, pas ternyata ana' potona ghulâ kodhu dhâddhi rèng saè, pas jhâ' bong-sombong, padâ bân sè ngènèng bintang pelajar wè dina. Jhâ' bong-sombong. Orèng ta' ka pasar, ta' ngoca', "Tao bân kakadhâng ana' bâri' songko." Oh, mulai dari PAUD. Sè ongghâ ngono. Dari sombong bapak bangun, kok sudah lesu sè ongghâ. Lesu ongghâ. Kok sudah ta' patè nyaman ka sè laèn. Sè laèn, laèn ongghâ, ongghâ. Iyâ jhâ' rèng rowa jhâ' tao, iyâ jhâ' rèng la kembang, ngono. Sira. Kok tao? Rèng la kembang dâri ko, cerdas-cerdas. Padahal malèng. Dah, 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 mon dah, iyâ. Mon dah, iyâ, bhender. Ah, mana, ta' bhender? Bhender, ghi? Terjadi, Om. Nih, gue lihat. Paham ya, paham ya. Sapa sè ngabâdâ'aghi Kè Muslim? Sapa? Di Moskow, jhâ' di Mekka. Mangkana mawon, nih, kèng ngoca' dulu. Teppa' coma pas teppa' ka perasaan, lo. Dina kan tao sabon semmo. Sè ta' ngennèng jhâ' ghighina, torot. Kok bhunga, Cong, iyâ, napa, Cong? Alhamdulillah, na', engko', alhamdulillah. Kok pakowa nèser ka rèng towana sè ngennèng, ro. Sanane ongghâ ghi' patoron polè. Ongghâ ghi' patoron polè, dimohon untuk menaiki pentas kehormatan. Ongghâ. Dimohon wali muridnya untuk turun kembali, patoron. Jhâ' ghânjhâ' na', dina, nyamana kadhâ' anjing kocak pas ta' ongghâ sana. Kok mèlè kadhung sepa, dong, kayak sewa, wajah pas ta' jâgâ sakalè ya, kok. Kelangkong ya, Pak. Jangan aneh. Iyâ, Pak. Iyâ, ngala' kenapa mentah kawan, Pak? Wah! Ya Allah, mon ghulâ, na' ghulâ nèrèk enten, ghulâ tao. Jhâ' ghulâ ta' tao ngènè. Embo jhâ' ta' tao ngènè. Tamu ana'-ana' ghulâ ta' patè ghântheng, ngomong. Jhâ' ta' ghântheng, ngomong. Iyâ, bhender, Ma. Mon pahanan ghulâ wah ghântheng. Ghântheng èlonga. Pas kadhâ' para-para bân Habib. Tao kan, Pak? Curiga, kan? Lèbân sapa, ya, kan? Pak, ta' padâ, bân bhender, yo. Bân orang ini bocil, bân. Dhâddhi, bân anu. Apa yang bân sapa? Dhâddhi mon bâ'na ibu nèng ka bâca la, sabiyasa, ta' ghântheng. Iyâ, apa anda dari ini? Embun, iyâ, kata rowa. Dhâddhi, tetangga, tetangga cè' ghântheng nongko. Lha, biyasa. Mon bâ'na cè' ghântheng, ampon. Dhâddhi, anu, sampèyan, mangkè ta' ghântheng, ta' rajin. Ndak masalah, sè penting akhlak bagus. Ngghi, kata apa, kan? Mangkè jhâ' ana sampèyan ta' cè' ghântheng, ta' cè' rajin, padâ bân ghulâ, kan? Sè penting akhlak bagus. Amin. Amin. Ya, berarti ta' patè ghântheng nongko. Amin, amin. Jadi, ada masalah, yo. Oh, makin ta' ghântheng, yo. Pon soghi. Bânnya' ngoca' aku padamu. Ora, ora. Makin ghântheng adârâ. Ghântheng adârâ. Pas ngoca', "Maukah kau aku jadi imammu?" Sè binè' pas ngoca', "Mohon maaf, saya sudah sholat." Orèng ta' abhâjâng, èpatambâ dhâddhi imam. Mon dâ' iyâ, enjâ' ghi' paksa. Lagi lètrè' ta' bisa. Iyâ, padâ-padâ rèng lakè binè ta' kabecce'an. Makè dhukon lagi taman. Pas sè binè' pas ngoca' dâ' iyâ. Padâ na' makè kon dhukon yènom, dhukon. Jhâ' dhukon yènom. Ma' dhâddhi kon duwâ', dhukon yènom. Mon padâ iyâ dhâddhi pagi mandi yâ. Jhâ' makè kèyaè nèkakan. Apa polè sè lakè? Ya Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Beliau ini punya pindahan biasanya. Kok tanya aku mentah apa? Ya lah. Mon ta' parcajâ, mayu pernah pidato di mana? 40 menit. Kaulâ nèka mon pidato rèng kaduwâ, kaulâ ta' sampè' sajhâm. Karena kaulâ dhibi' segghut pengalaman, mon bâdâ pidato, pas kaulâ sabâ' nomer 2, sè pertama abit ghâllu cemmer. Dhâddhi kaulâ kadhâng ngrekket, apa kèng sanggup apidato kadhibi' makaè? Kok satèya dântè'an molaè dâ' ghâllu. Lah, dhâddhi, ada ya, jâmèyan bânnè pemain, ya, ta' tao. Cuma penonton. Mon padâ pemain apa lah? Dhâddhi, mon orèng apidato bâdâ duwâ', ya, sedheng nèka 40 menit. Padahal berdua. Jadi 40 menit, ke sè nomer 2 itu ta' abit sè adântè' dâri pidato. Mon ono kè, anak kaulâ. Wah, kaulâ pelomboran. Wah, bener, nah, ta' bener. Jadi, mon sè pertama ta' ngataowaghi. Nah, jadi kan, jadi, ini kan, Kiai mon Rabu, jadi kaulâ 40 menit persis. Demikian, saya mau undur diri dulu. Semoga pada suatu saat kita bertemu lagi. Ki Masyhur tersehata, Ki Imam Ghazali tersehata, Nyai tersehata, sampèyan sè sehat mangkèn bisa tekka hajat ka Mekah. Taon dâteng. Taon dâteng. Lah, jhâ' lagghu' du-malem la tadâ'. Lagghu' du-malem umroh. Mon haji ma' lagghu' du-malem. Haji rèya bâlâghun dâri kakèpè', dâri Rajab, Muharram, al-hajju asyhurun ma'lumat. Dâri Sabân kakèpè', dâri Rajab, Sabân kakèpè', dâri Rajab, al-hajju asyhurun ma'lumat. Haji rèya bulân-bulân tertentu, di luar negeri la. Sè teppa' tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, hari Arafah. 11, 10, 11, 12, 13, ghânèka teman-teman. Bânnè wah nganggo diantem nganggo pajung, ro, Pak. Sètan molaè buru ka kabbhi. Hah? Dâteng ka hajat kabbhi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Diburu, pon marè salaman. Jadi salaman polè. Lesu aku. La, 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 dina. Mon bâdâ sè arè bârina, bâgi ka Ki Holid sini. La, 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 engko' enjâ', la. Neng, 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 toju', toju', toju'. Jadi, dulu kita neng. Oke, ibu dalam ada salaman, jadi salaman polè. Ini sudah apa, bisa, Pak? Ki Holid sini kemarin ya, toren. Salaman. Cium, Bang. Gara-gara ini jadi panang di masjid. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Musleh Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Palakpak Pamekasan, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdus Somad, Kyai Haji Zainuddin, Kyai Haji Abdul Azim, Kyai Haji Zubairi Soleh, Kyai Haji Muhaidi, ajunan Kyai Abdul Muqit, Kyai Zubaidi Muntasir, Kyai Absaruddin, Kyai Sarum, Kyai Muhammad Arifin, Kyai Suliman, Kyai Zainal Abidin, tor ta' kalèp ajunan Kyai Asimuddin, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè laèn sè ampon hadir nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Dempo Tèmor, beserta aparatur dhisaèpon. Jajaran majelis pengasuh dari Pondok Pesantren Al-Ghazali, ajunan Kyai Haji Maskur Mahfud, ajunan Kyai Haji Mukra, S.Ag., ajunan Kyai Haji Imam Ghazali, Kyai Haji Sakibul Khair, Kyai Haji Labibur Rahman, bân sadhâjâ jajaran majelis masyayikh dari keluarga Pondok Pesantren Al-Ghazali sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apangghi bân alèngghina kaulâ ajunan sa'at mangkèn dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â parpanggiyân ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan samoghâ'â pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhiyâ ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èpatermaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Kalabân ollè syafa'atta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pendidikan kaulâ bân ajunan diharapkan akan mencetak auladan mubarakin, auladan sholihin. Setiap orèng seppo ka'dinto arebbhâna na' poto, terro dhâddhiyâ na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah, terro dhâddhiyâ na' poto sè sholihin bân sholihat. Cuman dân kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Orèng ngaghungè pottra ka'dinto padâ bân orèng namen padi. Proses pendidikan itu padâ bân orèng manjhâ'. Ca'èpon orèng Bhângkalan mon namen padi nèka manjhâ'. Kanto napa nyamana? Padâ ghi? Jadi, di dalam pendidikan anak kita itu sama halnya kita manjhâ'. Ghi manjhâ' nèka, Pak. Orèng manjhâ' nèka mon terro ollèna ghântengnga, sè partama, tana sè èpanjhâ'i kodhu ghântheng. Sè nomer duwâ', bibit sè ètamen kodhu ghântheng. Sè nomer tello', ampon tombu, nangghin rabâdhi dâri bâbâ. Nangghin rabu', nangghin rao'. Napa rao'? Napa rao'? Napa rebba? Tombu ka attas abuwâ mangkèn kodhu jâgâ dâri perrè'. Bâdâ perrè' kanto ghi. Mon proses nèka kabbhi berjalan sesuai aturan, insyaallah padina bânnya', padina merlas. Kèng mon sala sèttong dâri ghi' bhuru diproses bâdâ sè korang, bâdâ sè sala, maka ollèna ta' sesuai kalabân arebbhân kaulâ ajunan. Mangkana, mon pendidikan pottra kaulâ bân ajunan ampon èpasakola, ampon èpangajhi, mè' pagghun ta' sesuai kalabân arebbhân, jhâ' sala'aghi pendidikan ghâllu, torè tèngghu proses dâri adâ' nèka ampon sesuai kalabân SOP ponapa bhunten. Sè partama, orèng manjhâ' nèka sè kodhu ghântheng tanana ghâllu. Empèyan nèka sabâna, Bu? Empèyan. Èngghi. Nèka sabâna. Bânnè ca'na kaulâ, ca'na Allah sè ngoca' sabâ. "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum." Binèna sampèyan panèka sabâna sampèyan. Anapa mè' èkabâlâ sabâ? Bânnè polana kennengnganna manjhâ'. Sabâ. Sè kennengnganna manjhâ' nèka sabâ. Bânnè polana sabâ kennengnganna manjhâ'. Anapa rèng binè' maèpadhâ'aghi kalabân tana? Orèng men-namen nèka, hadirin, sè palèng berpengaruh nèka napa ca'na tanana. Nèka bibidda. Tang kacca. Bighina. Sè ètamen. Soro molè kadâ'. Molè, molè. Molè. Iyâ, mon rèng manjhâ' kan ètamennaghi, jhâ' ghi' cellèddhâghi ghâllu. Mon ta' ècellèddhâghi kan lo' odi'. Rèng manjhâ'. Mirip bân apa? Duwâ' rè pamolè kabbhi, Ka'. Rèng manjhâ' mirip-mirip, boy. Apa sè mirip, bahaya guna. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng sè palèng pangaruh bibit ghântheng nèka penting. Kèng sè palèng penting ka'dinto tana sè ètamennè kodhu landhu. Makè la, sapora, makè bibit ta' patè ghântheng, Ka'. Makè bighi sè ètamen ta' patè ghântheng. Kèng mon tana nèka landhu, pagghun jhulu, hadirin. Mon èbâlik, ta' bisa, tang. Bibitta ghântheng, super, ngobângè nèka. Ollèna ngobângè sampèyan, bibitta ghântheng. Kèng mon ètamen ka tana kajâl, matè, hadirin, ta' kèra tombu. Jelas, jelas. Kèng mon sabâna nèka landhu, bibit makè lo' patè ghântheng, hadirin. Kor sabâna nèka beccè', ètamennè padi bânnè karo tombu padi, makè rebbhâna tolos. Mangkana tandhâna sabâ nèka ghântheng tèngghu rebbhâna. Mon rebbhâna tolos, Ngakopa? Rumput tetangga lebih ganteng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bâdâ sè ngacarèta, hadirin. Mon tasala embu' nèka lo', bis. Mon embu' sè sala nèka, Al-Qur'an beberapa kali sudah memberikan contoh. Sè pertama, ketika Nabi Nuh, seorang nabi, seorang rasul, gara-gara sè binè' ta' iman dâ' ka Allah, pottrana tello', sèttong dâri tello' pottrana Nabi Nuh nèka èpakapèr sareng Allah. Sèra? Kan'an. Padahal sè lakè' nabi, sè lakè' rasul, sè binè' polana ta' iman, pottrana èpakapèr. Jelas? Sapora, napa-napa polè rèng Jumbo Tèmor. Bânnè nabbhi, bânnè rasul, bânnè bhindhârâ, bânnè ustad, bânnè kèyaè. Pas sè binè' ta' abhâjâng, tèngghu ollèna mon ta' dhâddhi apsa'. Nabbhi Nuh nèka lho, pottrana kapèr gara-gara sè binè' ta' iman ka Allah. Ada lagi. Coba perhatikan kisahnya Nabi Musa. Sering ghulâ ngabâlâ setiap pengajian. Ketika Fir'aun memberikan pengumuman, malaikat, Fir'aun aberri' pengumuman, bhâji' lakè' patè'è, bhâji' binè' paodi'. "Arsaltu rasulan ila Bani Israil." Saya akan mengutus rasul, ca'èpon Allah, dâ' ka Bani Israil. Nyamana Musa, sèngko' bhâkal ngutus Musa. Akhèrra Malaikat Jibril ka'dinto entar ka bhumè, setiap orèng rembi' ètoghuwi bi' Malaikat Jibril, karna tako' lakè', tako' teppa' ka utusan sè anyama Mosa nèka sè èpatè'è bi' Fir'aun. Akhèrra Malaikat Jibril toron ka bhumè, setiap orèng rembi' ètoghuwi bi' Malaikat Jibril. Akhèrra bâdâ orèng rembi', bhâji'na lakè', nyamana Mosa, èrep bi' Malaikat Jibril, èrabâdhi bi' Malaikat Jibril, èkapolong bi' Malaikat Jibril. Èsabâ' sèttong tempat, nèka sè ajâgâ Malaikat Jibril. Anapa mè' èjâgâ bi' Malaikat Jibril? Karna ka'dinto dhâggi' bhâkal dhâddhiyâ rasul sè anyama Nabbhi Mosa. È tempat laèn, bâdâ lahir bhâji' lakè', nyamana Mosa kèya. Tako' èpatè'è Fir'aun, èbuwâng ka Songay Nil. Dhâddhi, bâkto nèka Mosa bâdâ duwâ'. Sèttong Mosa èrabât Malaikat Jibril, sèttong Mosa ka'dinto èbuwâng ka Songay Nil. Sè èbuwâng ka Songay Nil ètemmo bi' binèna Fir'aun sè anyama Siti Asia. Pas èkala', èkala' ana', èrabâdhi Fir'aun. Sè sèttong èrabâdhi Fir'aun, sè sèttong èrabâdhi Malaikat Jibril. Èpakowa ca'èpon ulama, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun." "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât Malaikat Jibril dhâddhi orèng kafir, sementara Mosa sè èrabât Fir'aun dhâddhi rasul. Ma' tabâlik. Jhâ' rèngan sè arabât jhâu kajhâ' sèttong èrabât bi' malaikat. Bâdâ orèng sè lebbi bhâghus dâri malaikat. Mon abahas masalah napso, malaikat nèka ta' andi' napso sama sakalè, hadirin. Artèna malaikat ta' toman dhusa sama sakalè. Kèng Mosa sè èrabâdhi Malaikat Jibril dhâddhi orèng kafir, sementara sèttongnga èrabât Fir'aun. Bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' dâri Fir'aun. Adâ', Ka'. Mon mangkènan, jhâ' Fir'aun nèka dhâgghâ ngako Pangèran. Mènta sembhâ Fir'aun. Kèng sè èrabâdhi Fir'aun dhâddhi rasul, dhâddhi utusan. Ma' tabâlik, padahal sè arabât na' ghi' buru nèka. Ca'èpon ulama sèttong alasanna. Sabâna laèn. Sè Nabbhi Mosa nèka terlahir dâri orèng binè' solèha, sementara Mosa Samiri nèka orèng seppo binè' nèka kafir dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ana' engka bâbâna ka'dinto dhâddhina laèn, meskipun sè arabât ka'dinto orèng bhâghus, kèng mon bhungka nèka tombu dâri sabâ sè ta' ghântheng ollèna pagghun ta' ghântheng, hadirin. Artèna, mon bâdâ orèng asakola, mon bâdâ orèng ngajhi mondhuk ka pondhuk pesantren, palèman pagghun ta' patè saè, ca'èpon ulama jhâ' kor-mokor nyala'aghi pondhuk ghâllu gagal, bânnè, adâ' pondhuk ngajhâri jhubâ', hadirin. Mè' pagghun ta' bhâghus, bisa saja kèng tombu dâri sabâ sè ta' patè ghântheng, akhèrra tombuna pagghun ta' nèko beccè', akhèrra tombuna pagghun rosak. Mangkana èdu'aaghina, Bu, sampèyan nèka mandhâr dhâddhi orèng binè' solèha kabbhi, amin. Mandhâr dhâddhi orèng binè' bhâghus kabbhi, amin. Sehingga sampèyan nèka mon la solèha pottrana sampèyan, insyaallah dhâddhi auladan mubarakin, na' poto-na' poto sè bhâghus, na' poto-na' poto sè barokah, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkèn pertanyaanna sanèka, mon ghellâ' dhimèn lagi messè, dhung-kadhung bâlâmbâ' sè akabin. Dhung-kadhung bâlâmbâ' pon sakeluarga, ana' mangkèn la bâdâ, la tombu mangkèn tombuna nèka. Dhâddhi, umpama sabâ-sabâ la bânnè sabâ landhu teppa' ka sabâ kajâl, Kèng la kadhung tombu mangkèn, dâ' remma mon la kadhung ollè tombu nèka. Maka perawatan nèka ca'èpon ulama tidak berhenti dengan perawatan ketika lambâ' sabâ' kita ètamennè. Meskipun lastarè ètamennè, bahkan la tombu, bahkan ana' mangkèn la bâdâ, mon ghi' usaha kaulâ bân ajunan, pottra kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal èpasaè. Carana dâ' remma, sè nomer sèttong, pabânnya' kaulâ bân ajunan adu'a dâ' Allah, terutama sampèyan, Bu. Dhân kaulâ malem èsodârâ ngabâlâ, rèng binè' nèka saten bhuntenna andi' empa' tarakat, sala sèttongnga dâ' ka Allah kodhu ana' poto. Sèttong, mon bisa èpasaè, pasaè. Mon ta' bisa, jâgâ malem. Jâgâ malem. Lakèna nèka jâgâi. Insyaallah jâgâ. Tao apa sè jâgâ. Nomer tello', mon ta' bisa apasa, mon ta' bisa jâgâ malem, tarakati kalabân maos Al-Qur'an. Mon maos Al-Qur'an kaulâ bân ajunan ghi' ta' sempat, sè terakhir sè nomer empa', sadhâkaè. Mon asadhâka sampèyan, sebbhut, "Ya Allah, sadhâka dhân kaulâ èghâbâyâ tarakat ana' poto dhân kaulâ sè bâdâ è pendidikan." Nèka nyamana arao. Dhâddhi ghellâ' sabâna sampèyan tombu ampon, maka kodhu jâgâ dâri bâbâ kalabân cara èrabu, kalabân cara èrao. Kèng sè palèng bhâghus, Ka', orèng arao nèka toro' binè, Ka'. Bapa' nèka mandhi, kèng mandhiyân sampèyan, Bu. Mandhiyân orèng binè. Anapa ma' mandhiyân orèng binè? Polana ka ana' nèka sè cè' malarat bânnè bapa', tapè embu'. Èngghi, Bu? Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, mon bâdâ rèng binè bisa entar ka pangajiân, nèka tadhâ' orèng binè solehah ongghu. Karna entar ka kanto nèka sè cè' malarat sampèyan. Empèyan nèka sè mangkat ghellâ', sè asèksa kalabhi bhâi sè sarè, arè bhâi menuju ka pasar, arè menuju ka toleman, arè menuju. Kan para' satengnga jam, Bu. Èngghi, kan? Marè sè nèka empèyan sè masang bulu kèjhâ', Bu. Sudah, iya? Bulu kèjhâ' lajâng-lajâng bahasa Medan nyetir dhibi'. Eh, Bu, jârèna adina tal-mentalan, iya. Paghi' berperangin, pangajiân berkeleperan, iya. Dâpa' ka pangajiân pas ngalto saparo karè sèttong sakè' dhibi'. Kalau tahu sampai limusin. Dhâddhi bâk malarat, ya, kan? Bâk malarat. Lebbi pas makanan, ghi' na'-kana' ngènè. Sè laèn dulu kabbhi. Tèko, sè ta' ambu sakalè bhender sè laèn. Bângkè mon cè' lakè kennang-kennang kok roh tadi, monggo sembhâna. Aduh, mon nèka, ya Allah, amolè ghi' ngandung sè pamalarat sampè' rembi'è, sampè' nyosowè. Lebbi pas ana' lakè' para' omor 6 taon, ca'èpon orèng binè', mon ana' lakè' nèka pas para' omor 6 taon, pas nyoso. Èkè, salaghi ghi' la tombu. La kadhi iyâ mon lakè', ibu ta' sè rajâ, ta' sè kènè'. Ana' maksodda, ana' sè kènè'an bân sè rajâ, mon lakè'. Bu, betul. Allahumma sholli ala Muhammad. La saamponna padi nèka abuwâ, mon la marè èbhuthok, mon la marè èrabu dâri bhungka, èdu'aaghi, ètarakataghi, ènyo'onnaghi dâ' ka Allah. Sè terakhir, jâgâ tombuna padi nèka jhâ' sampè' èkakan berrâ'. Artèna, ana' sè la ampon ambu dâri sakola'an, ambu dâri pondhuk, jâgâ jhâ' sampè' ollèna ka'dinto èpatadâ' pergaulan, èpatadâ' HP, èpatadâ' TV, èpatadâ' ca'-kanca'an saamponna dâpa' ka compo'. Karna mangkèn panyakètta na'-kana' mondhuk bân na'-kana' ngajhi nèka. Mangkana ghulâ ngabâlâ, Imam Zarnuji toman adhâbu neng kètab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathin." Tello' nèka kodhu kerja sama dan sama-sama kerja. Ana' èpangajhi, rèng towa bân ghuru padâ ajâgâ. È kanto makè èbâlâi kètab, makè èbâlâi akhlak, makè èbâlâi Qur'an. Kèng mon dâpa' ka compo' bi' rèng towa nèka ta' èjâgâ, ta' kèra bâdâ ollèna, hadirin. Karna è sakola'an pondhuk nèka coma teori, sementara praktek nèka bâdâ è compo'. È kanto makè ngajhi ta' bu-ambu, asakola ta' bu-ambu. Kèng dâpa' ka roma ana'na maèn HP ta' ambu sakalè ètorot. Aca'-kanca'an bân orèng sè ta' ajâng-bâjâng ètorot. Lèng-lèlèngan areng-bhârengan bân na'-kana' binè' ètorot. Makè èbâlâi kètab ta' kèra bâdâ ollèna. Bânnè sakola'an sè gagal, kèng ghulâ bân sampèyan ta' ajâgâ ketika bâdâ è compo' ètorot, makè jhubâ' pottrana ghulâ bân sampèyan. Nah, dhâbuna Kè Musleh ghellâ' mon akopa' berarti kèng ongghuwân. Dhâbuna Kè Musleh. Dhâbuna Kè Musleh ghellâ' mon akopa' berarti kèng ongghuwân. Kan mangkèn nèka sè cè' maghudhuna. Èngghi, kan? Kan nèka mangkèn sè cè' bahayana, kan? Diakui atau tidak, HP nèka cè' maghudhuna, hadirin. Ta' abâsa sè kènè', jhâ' sè towa mangkèn bânnya' lakè binè' atellang gara-gara HP nèka. Èngghi, kan? Sè bânnya' lakè binè' mangkèn ta' kabecce'an, Padahal sè akabin ampon apolowan taon, andi' ana', osom HP nganèka mangkèn budhu hadirin gara-gara HP. Èngghi. Awalnya cuma curhat, lama-lama merasa nyaman, lama-lama merasa kangen. Pas lagi lo ègendhâ'i. Kan abit bâgi andi' lakè pas status, antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. È bâkto terro malopa'a. Sajân arè, sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong. Niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampong. Nyabit polè. Oh, boleh, boleh. Sè towa budhu gara-gara HP. Napa-napa polè sè kènè'. Cè' ra kènè' mangkèn dâteng ka sakola, ètanya'aghi bi' embu'. Bâdâ ghuruna, Cong? Nyabit. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Embu' ngala' sandal, pernah sandal kènè' gua ajâwâb dâ' iyâ. Podhong cè' nèng kok. Ajâwâb. Gak bahaya. Pantes saè sabâ' na'-kana' buru ka bârâ'. Dâ' emma, Cong. Malem dâ' emma, ah. Molè dâ' emma kakè. Sambi buru, sambi nyabit. Jauh, Pak, jauh. Tanya-tanya. Serbuk. Kakè sampè' molè dâ' kènè' dok-dok kènè'. Yâ, tolè. Sorry, yè. Oleh sapa, yè? Ada, Bu, ada, ada. Ada. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman. Kita tidak bisa melawan arus. Ghulâ bân sampèyan ta' bisa alabân kabâdâ'ân zaman. Lo' bisa mangkèn. Tapi setidak-tidaknya jangan sampai terhanyut. Mon mangkèn, bâh, ana'na èro ca' maèn HP, èro ca' nèngghu TV, lo' bisa, Ka'. Terro onèng orèng ghulâ. Mon, bâh, alhamdulillah, bâh, èro, Ma'. Tang ana' lo' nèngghu TV sakalè, jhâ' engko' ta' mellè TV. Èngghi ta' nèngghu TV Kolombia, nèngghu TV jhâlâ-jhâlâ. Mon èsoro malawan arus, ga' mungkin. Ghulâ bân sampèyan mangkèn padâ bân neng è lem songay, songay iyâ bâ'â. Mon èsoro ajhâlân kaulâ, mustahil bhâsa Arab. Kèng saten bhunten jhâ' sampè' èkalanyo. Na'-kana' amaèn HP, keniscayaan, ga' bisa dihindari. Artèna pagghun kodhu amaèn HP. Kèng, kodhu bâtessè. Èka, kita bisa meminimalisir. Umpamana ana' sampèyan pas mènta HP, "Bu, HP." Andi' iyâ mon na'-kana' kènè'. Bhâsa nèka sè padâ duwâ', na'-kana' kènè' bân rèng binè' tèmbhâl sakè', padâ ngajhi, yâ. Rèng binè' nèka mon sakè' manja. Ka sabâ. Coba na' rèng binè' mon sakè', rèng binè' sakè' nèka, tandhâ ngakan, bisa sakè' batabâri. Bakso lè', yâ. Èngghi. Nyayang, Ka'. Rawon, Lè'. Enjâ'. Nasi padang. Enjâ'. Nasi goreng. Enjâ'. Pecel. Iyâ. Nasi pecel maksudnya. Bukan nasi pecel, kan? Aku, aku. Mangkèn mon na'-kana' èro jamin HP, ta' bisa, lo' bisa. Tapè bâdâ carana, harus diminimalisir. Napa diminimalisir? Apa? Korangè. Makana jhâ' mon ahli psikologis ana'. Na'-kana' kènè' nèka mon tempona amaèn HP, mon ro-moro èkala' bi' sampèyan, sella HP-na ta' èbâghi, ana' nangis, mènta la terganggu. Maka carana, èyatorè bâghi, na'-kana' kènè' maèn HP. Tapè kodhu bâktowè. Bu, HP, Bu. Yâ. Kèng, setengah jam, yâ. Perjanjian dulu. Ini setengah jam, setengah jam. 1 jam, yâ. Jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 6. Dhâggi' jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 12, HP-na bi' ko' èkala'. Sanèka carana, Ka'. Jelas, jelas. Arè jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 6. Dhâggi' mon jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 12, bi' ko' HP-na èkala'. Kabâlâ. 10 mennit, Cong. 20 mennit. Dâpa' kol 12, yâ, wis, kala' ghâllu. Mon amaèn HP kèdhi' polè marèna Isya. Mon èjhânjhi'i kèdhi' marèna Isya nèka, Sampèyan sala HP-na èkala' nèka èbâghi, na'-kana' sampèyan ta' kèra nangès, mèntella ta' kèra terganggu, ana' sampèyan ta' kèra mènta HP mon ta' tèghâ dâpa' ka bâkto Isya sè èjhânjhi. Na'-kana' kènè' mon èjhânjhi, tajhem ka bâkto sè èjhânjhi, kassa'. Buktèna, mon na'-kana' kènè' sampèyan èjhânjhi, wah, lo' èberri', mangkè sampè' kiamat ètoghuwi ana'. Èngghi, kan? Dhâddhi, mon sanèka èbâghi. Tapè jhâ' mangkèn nèka rèpot, Ka'. Bânnè embu'ung bân bapa'na sè abâtessè, justru terkadang sè mabahaya rèng towana. Andi' ana' omor 2 taon, andi' ana' omor 3 taon, ana' aghâjâ', ana' pa aktif, embu'ung atana'a, embu'ung abâ'-kombâ'â. Tako' ana' aganggu ka embu'ung sè atana'a. Ana' èpatoro' ka YouTube. Bâdâ. Sabâ', ya, jhâ' ghulâ dina' mandul, lima na' mungkin bocor. Èngghi, kan? Apa na' polè malem Jum'at? Jam mèna pol 9. Ana' pagghun ta' lem tèdung, ayo kaki Upin Ipin, Pak. Upin Ipin dong. Embu'ung ka ngoca', "Mon è kamar sinyal ta' nyaman, coba ka Upin kakè." Buru ana' keluar. Keluar Upin Ipin è dâlem, Upin Ipin. Makè lambâ' na'-kana' kènè' ta' tèdung nèka bâdâ-bâdâ. Kèng mon lambâ', mon ana' lo' tèdung, ècaraè dâ' remma carana, ma' lè ana' nèka dhuli tèdung. Mon mangkèn mon èberri' HP, iyâ ta' tèdung, ana'. Ella, waktu anu bisa medsos sampè' sobbhu pagghun ta' tèdung. Èngghi. Mon lambâ' ana' nèka malem Jum'at, embu'ung andi' parlo. Pas ana' ta' lem ngèdhâ. Bapa'na lambâ' abhuko' maso' dâlem sarong, pas amonyè è dâlem. Lau. Sèkèr. Lau. Tako' ana' markeddhât, kapan ana' ngèdhâ markeddhât, embu'na sè èbâu bi' eppa'. Alhamdulillah, sè ngèdhâ andi' alè' polè. Sè andi' ana' lèma' ollèna bâu kabbhi. Jadi, sè andi' termasuk sè komik, sè padâ ollèna bâu kèya. Padâ ollèna bâu bân bhudhâ-bhudhâ. Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat ollèna bâu sè èmoljâ'aghi Allah. 40 mennit, nah. Ya, coba lagi pas lagi orang pagghun toron. Bonus. Sè mènta bonus mon laghâna rowa, yu. Mon laghâna maghi THR èberri'aghi ko'. Dhâddhi mon sè du kalè napa mènta bonus, bânnè karo bâdâna maghi modâl ghemmet ah, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri na'-kana' kènè' beranjak ka dewasa mangkèn. Nèka sè bânnya' budhu bâgiyân pemuda-pemudi nèka ta' HP polè mangkèn. Ta' HP polè. Cara berpakaian mangkèn nèka sè bânnèyan, nèddhâ'i HP. Nèddhâ'i HP. Mon bâdâ kè'-lakè' mangkèn ghâlânon, pas tantèngan ro' kalowar, bânnè bâdâ nyoro, coba. Nèka, ollè kantong. Fashion yang berbeda-beda itu. Nèka dhâddhi promotor nèka. Nèka bahaya. Mangkana, dhân kaulâ bân bapa' è man-ka'dimman, torè awasè areng-sareng. È sakola'an pastè èmolang saè, è pondhuk pastè èmolang saè. Kèng dâpa' ka compo' mon ta' èjâgâ budhu, hadirin. Pergaulan bân HP nèka sè cè' bahayana. Mon lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon na'-kana' binè' bâdâ è lem kamar ta' war-kalowaran, nèka lambâ' tandhâ orèng binè' bhâghus. Mangkèn nèka mon bâdâ na'-kana' binè' pas ta' war-kalowar è lem kamar, a-video call-an ta' buwâng-buwâng. Èngghi, kan? Ta' mon lambâ' nelpon adântè' kol 12 malem mèddhâ' gratisan. Mangkèn ka' kor bâdâ pakèt jhâ' napa bhâi. Bânnè karo sowara mangkèn, amon temmon mangkèn lèbât HP mangkèn. Bisa ngèrèm ghâmbhâr, bisa ngèrèm video, bisa ngèrèm foto. Foto napa'an sè èkèrèm? Onèng kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra onèng, mangkana parlo didekati, awasi. Ma'lè pottra kaulâ bân ajunan èpasalamet sareng Allah Subhanahu. Bân ta' langkong tang lè'-alè', kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Tang lè'-alè', sè ghi' ta' alakè, he, kèdingngaghi. Sampèyan mon èpon telpon bi' tang kanca, lè'. Mon kanca kaulâ nèka ngechat ka sampèyan, Acella' sambi akaca, ngala' oḍing è lem pettè, mon mella' peḍḍhâng è mata, kèng mon meddhum bâḍâ è atè. Kèdingngaghi tang lè'-alè' sè ghi' ta' alakè, jhâ' parcajâ. Jhâ' parcajâ. Napa-napa polè karo ca' Madhurâ, makè ngangghuy ca' Inggris. I love you. You love me. You and me love-love. Jhâ' parcajâ. Kabâlâ, Ka', sampèyan, Ka', parkèng lebur ka dhân kaulâ. Ta' osa pon-telponan, ta' osa ngajhâk video call-an. Èspo kaulâ ghi' cokop, èntarè pènta. Mon ghellem mènta, Lè', berarti la karè lakè' bhâghus. Kèng mon ghi' bânnya' alasan, ta' alako, Lè', engko' ghi' korang kowa, Lè', prèt. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè', Lè'. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Bân engko' rè. Oh, cè' karo bi' lagu Pepe Pepe Kelompang, kelepek-kelepek, Lè'. Pepe Pepe Kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Kelepek-kelepek karo bi' lagu dâ' iyâ, Lè'. Oh, kong rèng lakè' nèka makè ngoca' lebur dâ' remma, mon ta' ghellem mènta, jhâ' parcajâ, kèng merri, jhâ'. Merri lakè', wah, ter iyâ, dâ' kota. Oh, kong palèman di kanto, sampèyan ghâbâlâ ka sè lakè'. "Mas, saya butuh kepastian hari ini juga. Kau mau melamarku atau lu gue?" Bulan. Iya, bisa juga. Eh, andai kelakar sampèyan. Mon ta' ghellem mènta, jhâ' andai kelakar. Jhâ' andai kelakar. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Amin. Pon, dhâddhi sè partama, toro' dhâri sabâ sè ghântheng ghâllu. Mandhâr sè ghi' ta' kaluwarga dhâddhi orèng binè' sè soleha. Amin. La dhung-kadhung kaluwarga ana' la ghâllu dhâddhi. Mangkèn ampon tombu, pon, panjheng la tombu mangkèn. Torè abâti kalabân cara rabu, kalabân cara èrao. Artèna, du'aaghi, tarakataghi ka Allah. Kalabân cara ponapa? Sèttong, mon bisa èpasai, èpasai. Ternyata sadhâjâ ulama Indonesia nèka dhâddhi riwayatnya ketika dibaca sejarah, rèng seppona ahli apasa kabbhi. Coma ghulâ ngabâlâ, man-taman. Mon lambâ' nèka makè apasa, ghulâ ta' ghetton. Jhâ' lambâ' nèka ghi' laèp, lakar mènta sè èkakana. Dhâddhi lambâ' nèka antara apasa bân lo' apasa, ta' èghiddhi karo. Dhâddhi mon mangkèn bâbârâ apasa nèka. Mon lambâ' ulama ahli jâgâ malem nèka, ya biyasa kaènggi. Jhâ' rèng lambâ' lampu ghi' ta' maso' ènggi. Mon bâllu' nèka orèng la tèdung kabbhi, jhâ' ngalèlènga sapèda tadâ', TV lo andi', HP ghi' lo oso. Pol 8 tèdung, pol 3 nèka ampon tobu, jhâ' lebbi 7 jam. Mon mangkèn kan lo' bisa jhâ' pol 3, jhâ' rèng pol 2 ghi' lo' ngèdhing mangkèn. Sè nomer tello' pola bisa kalabân Al-Qur'an. Tarakati. Ta' bisa kalabân Al-Qur'an. Kalabân apa? Sadhâkaè. Sadhâkaè. Jelas, jelas. Sadhâkaè. Mandhâr ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ètapaè. Mon la ètapaè sanèka, meskipun ana' ampon la bâdâ è luar, ana' ampon la sakola, lambâ' ghulâ bân ajunan ta' soleha, kèng ana' mangkèn sakola ètarakati, èdu'aaghi, insyaallah pottra ghulâ bân ajunan èobâ bi' Allah dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Ana' la asakola, ampon mengenyam pendidikan, è compo' torè jâgâ areng-sareng. È kanto kèyaè sè ajâgâ. Kèng è compo' ta' mungkin kèyaè entar ka compo' kaulâ bân ajunan bân-sèbân. Ta' mungkin, kan? Ta' mungkin, hadirin, ta' mungkin. Ta' kèra. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, mangkèn kanto èajhâri abhâjâng, kèng mon è roma sobbhu ta' ngèdhing lo' èjâgâi bi' rèng towana. Ta' kèra abhâjâng pottra kaulâ bân ajunan. Kèng mon la èkaduwâi, è kanto èjâgâ, è compo' èjâgâ. Insyaallah pottra kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Mon la èjâgâ èkaduwâi, ghi' pagghun jhubâ'. Ghi' nasibnya. Takdir, bân bengki. Padahal sabâna la ghântheng, la èrabu, la èrao. La èjâgâ dhâri berrè', pas ghi' kèpa', ghi' kèng andi' rejhekkè kaulâ bân ajunan. Kèng insyaallah, insyaallah. Bâlâ sabâ' ka aèng bâcca, insyaallah. Bâlâ sabâ' ka aèng bâcca, kaulâ sè bâdâ, Pa', pala polong bânnè juwâl mènnya', mangkèn la ta' mellè ro'om. Pala usaha, insyaallah, insyaallah. Mandhâr, pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto, èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat, bisa macellep kaulâ bân ajunan rèng seppona, dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon ghuru dhân kaulâ pessen sanèka. Ca'èpon ghuru dhân kaulâ saten bhuntenna. Mungkin tarakat sè empa' nèka lo' bisa, èpasaè ta' bisa. Kaulâ bân ajunan jâgâ malem ta' bisa. Kaulâ bân ajunan ngajhi Qur'an ta' bisa. Kaulâ bân ajunan asadhâka èman. Saten bhuntenna è dhâlem rè-saarè, na'-ana' kaulâ bân sampèyan èkèrèm Fatihah dâri rèng towana. Kèrèm Fatihah. Dhâddhi, sampèyan bilâ bâkto tennang napa marè maghrib, napa marè isya, sampèyan pas maca'aghi Fatihah. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa. Mon ta' onèng carap, ta' osa carap, teppa' ka duwâna Petra sè èbâca. Ta' osa ghi' langsung ghâbây Fatihah nèka, ya Allah, èniyataghina ana' dhân kaulâ sè bâdâ è pendidikan, padhâddhiyâghi na' poto soleh bân solehah. Otabâ la sebbhut nyamana, ana' dhân kaulâ sè anyama Misnari, padhâddhiyâghi ana' sè bhâghus. Al-Fatihah. Ca'èpon ghuru dhân kaulâ, mon ana' tello', Fatihana kèrèmmaghi tello kalè jhughân. Bânnè pas Fatihah tu mèro tello'. Insyaallah, insyaallah, bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto sè solihin bân solehah. Jelas, jelas, sih? Jelas. Mandhâr bisa ngamallaghi. Amin. Amin, Allahumma. Mandhâr bisa èkalako, ètarakadhi pottra kaulâ bân ajunan, sehingga pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Allahumma. Mungkin samalèkèm pang sodako nèka. Sodako nèka kaulâ mangkè malem acarèta sodara, èkatekka hajhât ka sodako. Empèyan hajhât napa bhâi? Kèng mon sodako nèka èkalako, kontan sodako. Kaulâ carèta, ghi? Setuju? Mangkè ta' setuju, èkacarèta bi' kaulâ. Kaulâ toman katamoyan dâri Galis Bhângkalan, ajhâng-ojhâng ka compo'. Terrona tangghâl 13 Muharram. Ketika ètegghu jadwal tangghâl 13 Muharram, ka'dinto aèssè è daerah Rampènang, Sampang. Dhâr kaulâ kèng terro ngojhângnga panjhennengngan, Kèyaè, èpakon embu'. Kebetulan embu' kaulâ cè' ngefan ka sampèyan, kok. Dhâddhi sè ngefan ka kaulâ nèka bâgiyân moro 90, 80, kok. Mon bâgiyân sè mondhuk, bâdâ sè ngefan ka kaulâ. Ètegghu bi' kaulâ, aèssè è Rampènang. Dhâddhi kaulâ ta' langkong saporana, kaulâ ampon aèssè è Rampènang. Oh, ghi ta' napa, Kèyaè, pola aèssè. Cè' nèng kèng kaulâ sè ngojhâng lambat budi ghâllu. Amin. Dhâddhi sabellunna molè nèka pas ajhuluk obâng ka kaulâ. Asalaman pèssè. Kaulâ biyasana è compo' nèka mon bâdâ orèng ngonjhâng ta' ollè jadwal, ka pèssèna kaulâ lo' endâ'. Mon ta' èpaksa. Wah. Yâ, mon èpaksa pastè ta' tokar marghâna amplop. Dhâddhi, bi' kaulâ empon dhika, sampèyan nagri jhâu, sampèyan jadwal ta' mangghi, pas sampèyan pas abi' obâng, enten, Kèyaè. Nèka adâ' hubunganna bân sè ngonjhâng, ca'èpon embu' èpakon sadhâka'aghi kèng lè tekka hajhât. Dhâddhi ollè ta' ollè jadwal pakon kodhu sadhâka'aghi kèng lè tekka hajhât. Èkala bi' kaulâ sè ngonjhâng. Tako' coba èburungaghi, kan. Molè orèngnga bi' kaulâ èbitong pèssèna nèka. Ketika èbitong, ternyata obâng nèko ta' pas 5 juta. Ta' osa, Bu, nèndhâ marèna. Ahu, ahu. Ta' osa maèn ton magetton, yâ. Lè, kaulâ ta' pas kèr-pèkkèran sè lo' bisa. Bânnè, kèng lo' acara 5 juta bânnè polè. Bânnè, kaulâ sè kèr-pèkkèran bulân sabit bânnya' ghâllu jhâ' 5 juta, jhâ' ka Malaysia bhâi ta' ollè 5 juta sabulân. Akhèrra kaulâ kèr-pèkkèran, kèr-pèkkèran, tamoy nèka molè bi' dhân kaulâ. Bi' kaulâ pas ètelpon sè è Rampènang. Nyamana Kè Sahri, Kè Sahri, sampèyan andi' onjhângan 13 Muharram. Nèka kèng bâdâ orèng ngonjhâng acara mantan ta' nèng ngobâ è Galis. Pas bi' pèssè cè' bânnya'. Pola andi' sampèyan jhâ' lèya-lèya bhâi, ca' kaulâ. Kèng sampèyan èbâghi ka sè Galis, sampèyan èghântèna arè laèn. Pas nyambir sè è Rampènang, "Bu, sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong." Bânnya' sakalangkong, Kè. Kaulâ bâghellâ' niyat nelponna sampèyan, terro ngobâ'â jadwal nèka, Kèyaè. Kèng kaulâ kèr-pèkkèran tako' bi' sampèyan èpanglo sè ngobâ'â kaulâ. Pas kaulâ ghi' ta' nelpon sampèyan, pas nelpon kaadâ' pas èobâ. Cè' sakalangkong, ngomong sanèka. Kaulâ mèkkèr, tembus mon 5 juta. Lècèn mon 5 juta. Terro kadhâng ngobâ jadwal rat-malarat kaulâ. Ta' ghi' ngobâ, aobâ dhibi' mon teppa' 5 juta. Nèko bânnè carètana orèng, kaulâ dhibi' sè ngalamè. Bi' kaulâ kala èkabâlâ mangkèn, hajhât napa bi' sampèyan? Sodako. Pabânnya' sodako. Bhâkal tekka hajhât. Nèka buktèna. Ta' ngènep bi' Allah. Yâ, kèng 5 juta. Yâ, yâ, sè carèta nèka. Sè carèta nèka. Bi' kaulâ èkabâlâ ka sampèyan, yâ. Yâ, buktè bahwa sodako nèka tekka hajhât. Kontan. Lakar bân sobbhu nèka bâdâ malaèkat adu'aaghi, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Bân sobbhu bâdâ malaèkat adu'aaghi. Mangkana, orèng sè ahli sodako pastè tekka hajhât. Ghânèka buktèna. Sè nomer duwâ' kalabhi kaulâ carèta, yâ, bocoran, kadhung padâ morèdi. Bocoran. Dhâddhi, mon sampèyan ngonjhâng kaulâ, kaulâ pas eppol jadwal è sakabbhi lo' bisa. Pas terro bisa. Nga' nèka carana, Bu. Wah, oh. Yèn ten mon Dempo Tèmor jhâ' la molè, kaulâ ta' tanto, ta' osa 5 juta, 4 juta setengah sèket ghellem kaulâ, Pak. Pon. Ghi' buru ghi' sè èpadâpa' ghi', sanaossa sampèyan ghâjâ' mandhâr èkènga'ana bân mandhâr èamallaghi. Parakati ghi', Bu, du'aaghi. Bân torè jâgâ, sampèyan dâpa' ka compo' jâgâ pottrana, jâgâ areng-sareng, insyaallah. Mon saka'dinto proses, insyaallah, mangkè budhuwân ta' cè' sareng. Bân insyaallah bhâkal sukses, insyaallah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Mayu mon korang ka manto. Katobuk ka bi' kaulâ. Dhân kaulâ ghi' terjadwal èghândhing marèn. Ghi' ngallèya kèng ètelpon ghi' ta' nyaot. Saka'dinto, nyo'on sowara, mandhâr bâdâ manfaat. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب الغزالي، اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة، وأدخلنا الجنة معهم يا الله. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام. بالنبي وبأم المؤمنين. تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.